Halo sobat peternak, lagi cari mesin pencacah rumput yang gampang, cepat, dan hasilnya maksimal? Simak yang satu ini. Dilengkapi dengan 6 mata pisau yang tajam, mesin ini menghasilkan cacahan rumput halus yang sangat cocok untuk pakan ternak. Roll tarik otomatis bikin rumput ketarik masuk tanpa usaha lebih. Lebih aman dan praktis buat kamu. Lihat mesin ini bekerja secara efisien. Rumput masuk, dicacah halus, dan hasilnya keluar rapi lewat output panjang. Mesin ini sangat membantu usaha ternak kamu. Tertarik? Hubungi nomor yang tertera di video untuk informasi lebih lanjut dan pemesanan.